Bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka vua na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. E o na itokani Mika Qalobula. Rocks na buta, ouch mama. E qo Dems Kakaya. Keitou na vakabula, vakavinavinaka tiko vei keda kece sara ni ko sa siga Vakaraubuka tale tu. Lesu tu mai na stadium, lesu tu mai na stadium. Qori wawale tu na daku. Wawale tu na daku. Wawale tu na, wawale. Turaga kei na marama, na vakanuinui vinaka ena vuku ni kemudou kila tiko sa vakarau vakacavari tale tu ga na vula oqo. Right. Na vula oqo? Io. Io, sa vakarau cava? Sa vakarau cava sa tu. Dua na itukutuku vou sa rogoca tiko na vula oqo na sega ni cava rawa. Wara! Sega ni cava rawa, sega ni veisaumi. Ia na vakanuinui vinaka vei kemuni na loma ni basi, loma ni taxi, na minibus, vitfm.com.fj. Donu vakavinaka. Keitou vinakata me keitou vakamatatataka mada dua na itukutuku qo, rogoca. Right, right, right. Vei keda na live tiko mai ena yakavi edaidai. Io. E kevaka tiko nomu Play Store, nomu talevoni, iko rawa ni download-taka na Viti FM app. Right. Vakamacala mada kena vakalekaleka, Demi. Okay, vei kemuni na wekada, vakadata, kevaka o vakadata. Io. Kevaka o vakadata. Qori. Kevaka o tiko vei iko na data, sega tiko beka ni dua nomu itokani vakadata. On-taka vei koya nomu hotspot. Right. Vukei koya ena nomudrau sarava vata na live. Hotspot mai mo add friend yani lewa. Add friend yani lewa. Ni ro mai mo ro iko. Rea, dua ya, kei na ikarua. Io, io. Mo na like-taka na Viti FM Facebook page. Baleta na itukutuku e gadrevi mo kila, right, keitou na vakamamautaki iko kina. Right, donu vakavinaka sara. Sa koya, qai kena ikarua, qai sureti ira tale ga na nomu itokani era friend vata kei iko. Right. Me ra like-taka. Ni dou sa cakava ya, dou na qai raica na kakana qo ena soli wale. E rawa tale ga ni ra rogoca kina na retio ya. Io, rawa tale ga na retio, sega tale ni vakayagataki na earpiece, me ka so na talevoni. Na Viti FM app. Coba kina earpiece, me qai on. Ni qo na gauna ga iko download-taka kina. Right. Same time, ni on na data. Right. Ke sega, ra ni siko tale ga na fijivillage.com. Right. Qo na website levu taudua ena noda vanua. Io. E tiko tale ga kina frequency. Right. Ni Viti FM. Au raica tiko na sikisiki na tamata qo. Io. Au sa kerekere saka tiko vei kemudou na tabana ni ovisa. Io. Ke dou me vaqara e dua me lai sikinala tu mada ga e gaunisala, kua ni saumi. Io. Koya mada ga ni baleta na ligana e rairai vinaka. Io, uniform ga, kua ni saumi. Io. Na cava o sega ni dara mai kina nomu sote qori na nomu drau a kalavata? Sega, au leqataka de na qai kilai, na qai nanumi tale ni iko vuli i kea? Na qai nanumi ni o vakadinadina na nona vakamau. Cava qori? Ko na kalavata. Me tautauvata sara toka na nodaru sote, ko dara mai na no. Au sa kauta mai qo, vinakata me veiveisau tu mada keda rairai. E dina, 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 dina. Ni sa vaka na siga e cabe mai. Io. E cava? Io, ni cabe mai ga na ma'a ni siga, e? Io. Ni cabe mai ga na ma'a ni siga, io, na dromu ga, kakua na dromu ga ni ko yalewa loaloa. Cabe ga mai ma'a ni siga, ko block taka yani. Qai yalewa loaloa tu ni Vanua Levu, e? O, calima qai kati qai. Io, vakacava na Coke Games nikua na makarau ni siga? Qori. Ia, dua na ka na nodra veiqati na luveda na veivatavata duidui eso era vakaitavi kina. Right. Bau tale kina sega ni nodra, sega ni vukei kina na nodra veitokoni itubutubu. Donu vinaka. Na vuli oti, na nodra kalavata, io, na iwalewale ni nodra jia. Io. Pom pom girls. Oi, au sa oqori sara ga na nodra tu vei ira na gone na yalo ni vakaitavi. Sa toso na gauna. Io, io, io. Liu se vica ga na koronivuli era dau vakaitavi tu kina. Io. Gauna qo sa tekivu mera veiqati mai na veikoronivuli mai tautuba ni koro levu ko Suva. Right. Mera mau vakaitavi tale ga. Right. Ena ivatavata ya. Vacava keitou mai Lodoni? Toso tu vamalua. Io. Totoka vakaoti. Qo na qai macala kece ga na siga Vakarauwai, o cei? Kakua ni taroga mai dua na ka, baleta dua na ivosavosa vakaviti dau tukuni vakawasoma. Sivi na veikau qai kalu. Kena ibalebale, na ka kece qo na kena isoqoni ni mataka. Right. Na Viti FM na vakarautaka vei kemuni. Dua na qasenivuli mai RKS na gauna keitou se vuli tu mai kina i kea. Au na vakabula tiko yani vei Master Manuel. E se loqo mai. Se bera qo mai. Se bera qo mai. Na qai na gauna cava qai votu kina? E mada ga Korovou town se toka ni Tavua. Io. Na gone e caka me veitaratara vei kina cagilaba, sa qai veitosotoso mai na tauni. E, qai tukuna o Master Manuel Levu ya. Io. E? I keda tou i Lodoni. Era na gauna se kaukaua sara tu ga kina na nona cici o John Beauty Lodoni. Io. Dau tukuni na ivosavosa vakaviti ya, ko iko tukuna tiko ya. Sivi mada na veikau qai kalu. Ia au tukuna nikua vei kedatou na gone ni Lodoni. Kedatou i Lodoni, ni se bera na veikau tou sa kalu rawa. Io. Confident, io, io. Confident vei na. Ia, na qai tara kina o John na kona blue ribbon. Io. Na yabaki ya. Se bera na veikau, o Lodoni sa kalu rawa. Ia vei kemuni na veiwekani, io, vei kemuni kece sara na OB ni Lodoni, right, nuitaki ni marautaki tiko nomuni sara, Dredre Ga Mo Cegu. Sikana. Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sikana. O yau ga au sigi sarasara, vakacavi sikana. Bau tu, bau iro na Facebook page ni Viti FM. O biuta tu kina dua kena itaba. Na itaba tu kina, sikana na veimataqali koronivuli kei na veimataqali. Sa yali qo sikana, io, na tiko mai na mataqu. O tiko TikTok, o tiko TikTok. Io, io. Sikana e cici sara tu ga vata ni uniform. Au na tora dua na sika, au na force-taki gusuna. Turaga kei na marama. Io, io. Au na veivakananumi tale tiko ga vei ira na turaga, Siga Vakaraubuka, me nanumi o ira na vuvale, vei ira na gauna eda dau vakatulewa cala. Tiko na noda ilala, da veibuku koso ga qori, sega ni vale cakacaka, sa da dau veimuri ena veivanua. Io. Ka dodonu me da lai solia rawa na waqa ni vola, na ilavo se na sede ni veisomi. Me yaga vei iratou na gone, yaga na vuvale, kakana loma ni macawa. Laivi na me budget-taka vakamalua. Io. Na sede ni veisomi. Ke solia ga vei iko e $10. So vei keda e dau qaseqase. Io. Ni sa kila tiko ni na sega ni soli mai vei so, so, o sega mai, o sega mai vale. Io. Ka sega ni dau wase mai vei ira na vale, sa qai dau, lai kerea au vei neitou ta, se lai kerea au vei neitou na. Io, io. Me rawa ni tou lako. Ei, me kua. Io. Da veilomanitaka na noda. Kila vinaka tu ga o koya na ka dou cakava. Baleta qo sega wale ga ni o keitou experience-taka na ka qo. O keda kece, baleta ni da kila. So qai gonevuli vaqo. Io. Keda noda friend vata ga mai, eda sota mai na gonevuli, sa dede da qai sota. Sa, oi, oti ga qo tou lai vei tu na ka. Ni o sa gole e dua na vanua e bibi mo na tatau mai vale. Sara ga ya ko iko cakava i Jinevu, ko iko qai lumutu kina iko vana Jini sasa. Iko vakasamataka. Iko vakasamataka. Io. Sa qai sucu kina o Avu. Io. Sa qai kerekere o tinai Avu me lako yani o koya, keitou sa qai vakarogo sara ga dua na kava bera nodratou ACS. Qai sini vei lako. Qai kerea o koya me daru lai kerei koya vei tinai. Io, io, io. Ko na style sara ga ya, baleta tukuna tale tiko. Keitou lako yani, na veiwekani, qo dua na tukutuku vakadobula. Io. Au sega ni macala. Tukutuku matai ni davui. Sega ni macala cava dou rerevaki tinai Avu tiko. E sega ni rerevaki tinai Avu, tinai Avu ga sa rawa ni lomaleqataki au. Sa lako ni keitou. Sa keirau lai dabe, sa davo toka o tinai Avu. Ni sa qai lesu mai valenibula. Io, io. Sa vakamomo sara na mika i tinai Avu. Io. Naita, naita. Io, naita. Io, io. Keitou kerekere. Vakarorogo, dabe toka. Cuva sobu tu qo, cuva sobu. E cava, e masu. Cuva tu na levu ni nona lawakica. Levu ni lawakica, karibe, karibe. Io. Io. Keitou kerekere. Io. Me keitou se bau lai, keitou se cuva sobu mada na masu. Keitou se lai rai mada ga dua na kava bera ni ACS. Ni rogoca o koya na ACS, kila o koya. Io. Gone yalewa kece qo. Io, io. Ia sara o koya. Io. Isa, o tinai Avu kerekere. Io. O neitou ta ko sa na sega ni rawa ni lako. Io, baleta. Io. Au sa kerekere ga. Au, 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 au. Io. Au sa kerekere ga. Io. Ala, wasa mataka tu qo. Au sa kerekere ga. Io. Dou qai kauta ga na passport photo tiko qo noqu bag. Ia na sa leqataka. Io, io. Ni tu lako qo. Io. Ni na veivakasala kece e solia tiko o Debesi vei kemuni na vakarorogo tiko mai. O koya. Na kena italanoa ga o koya. Ia, me vukei keda tiko na sa qai vakavuvale vou, e? Io. Se vei keda na vakawati. Io. Baleta qo e dua na gaunisala eda rawa ni vukei keda na kena maroroi noda vuvale. Io. Kakua tale ni o vakarorogo vei dua mai tuba. Baleta ni a tu sara tu qo noda gauna ni vakarorogo mai tuba. Io. Eda sa via curuma mai na kalavo qo. Donu vinaka. Bula vakawati. Qo na gone rerere qo. Gone rerere. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Baker's Fresh. Domo bula, domo bula. Breakfast crackers. Domo na noda cegu lekaleka. Qo na Viti FM e kamica. Qai kati.